Ир тӑраҫҫӗ, пахчара ӗҫлеҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх пӑхаҫҫӗ. Вӗренӳпе пултарулӑх валли те вӑхӑт тупаҫҫӗ. Ку пӗтӗмпех ял ачисем ҫинчен. Республикӑра ӗҫчен те маттур мал ӗмӗтлӗ ачасемпе ҫамрӑксен ялти чи лайӑххисем фестивалӗ иртрӗ. Кӑҫал ӑна иккӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Пӗчӗккисем тӳресене мӗнпе тӗлӗнтерчӗҫ? Хуравне Юлия Адюкова репортер пӗлет. Ялта чи лайӑххисем фестиваль урамранах пуҫланать. Кунта тӗрлӗ йышши тимӗр утпа тата ытти техникӑпа паллашма пулать. Вӗсене пӑхнӑ май трактор тӑвакансен культура керменне ҫитекен, вӑл ялта пурӑнакан чи пултаруллӑ ачасен лапамӗ пулса тӑчӗ. Унӑн кашни кӗтесӗнчех ачасен ҫитӗнӗвӗсемпе ӗҫӗсем. Пӗри пӗремӗке чӑваш эрешӗсемпе илемлетме вӗреннӗ, тепри вара пахча ҫимӗҫсемпе тӗпчевсем ирттерет, виҫҫӗмӗшӗ юрӑ-кӗвӗ шӑрантарма ӑста. Ялти пурнӑҫра ялан тӑрӑшмалла, кашни ҫӗре ӗлкӗрме тӑрӑшмалла. Ӗҫлемесӗр пулмасть ӗнтӗ. Сире тӑратӑп-ха эсӗ ирхине, пӗтӗм ҫӗре ӗлкӗрес тесе. Ирхине ҫиччӗ тӑма тӑрӑшатӑп ӗнтӗ. Ялта пӗтӗм услови пур ӗнтӗ. Кашни ачарен хӑйӗнчен килет. Тӑрӑшсан пулать, тӑрӑшмасан пулмасть ӗнтӗ. Фестиваль тӗллевӗ – ачасемпе ҫамрӑксене ял пурнӑҫне юратма хӑнӑхтарасси, унта пурӑнма чӑнласах аван пулнине ӗнентересси. Ҫак шухӑша Кирилл Степанов ҫамрӑк фермер та мала кӑларать. Ман шутпа, интернетра та пӗрремӗшех ял юратӑвне тупма пулать. Ҫынсем халӗ ӗнтӗ хӑнӑхнӑ вӗсем кивӗ стереотипсем, ялта интереслӗ мар тесе. Ҫавӑнпа та эпӗ интернетра хитре ялти интереслӗ пурнӑҫа кӑтартса ачасене, ҫамрӑксене тӑрӑшатӑп кӑтартма интереслӗ те кӑсӑклӑ тесе ялта. Кирилл чылай ачашӑн тӗслӗх вырӑнӗнче. Уявра вӑл публикаци номинацире мала тухнисене чысларӗ. Ҫамрӑк фермера та тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Ӑна Линда йышӗнчи икӗ хур парнелерӗҫ. Семенов Кирилл Волин, победитель медиапремии «Нетипичный садовод» номинации «Самый молодой фермер». Республикӑра ачасене ял хуҫалӑх тытӑмне явӑҫтарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ача пахчисенче 50 ытла лаборатори уҫнӑ. Вӗсенчен пӗринче ҫитӗнтернӗ ӳсен-тӑрана регион ертӳҫине Олег Николаева парнелерӗҫ. Олег Алексеевич, а давайте не будем закрывать год счастливого детства. Нам понравилось быть счастливыми. По рукам Ачасен телейӗ, паллах, 2023 ҫулпа ҫеҫ вӗҫленмест. Вӗсем валли уйӑхсеренех кӑсӑклӑ тӗлпулусемпе уявсем йӗркелеҫҫӗ. Вӗсен ҫутӑ шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртме май туса параҫҫӗ. Ялта чылайӑххисем фестивальре те вун-вун ачан ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Уйрӑмах Ҫӗрпӳ хулинчи ҫиччӗмӗш ача садне ҫӳрекенсен. Шӑпах вӗсем пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн ҫӗнтерӳҫисем пулса тӑчӗҫ. Агролаборатори уҫма 100 000 тенкӗлӗх сертификата тивӗҫрӗҫ. Юлия Адюкова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.